All the people of Buryatia who are watching through this media. В первую очередь на этой пресс-конференции я бы хотел передать особое тибетское приветствие, таши делек, всем жителям Бурятии. Үндэр түрэлтэ Далай ламын түрэһөөр 91 жэлэй баяр Улаан-Үдэ хотодо июлиин 6-да тэмдэглэгдэхэ. Энэ һайндэртэ зорюулһан хэмжээ ябуулганууд бүхы дэлхэйгээр жэлэй туршада үнгэргэгдэхэ. Тиигэжэ 14-дүгээр Далай ламын түлөөлэгшэ гишэ Жампа Тинлей соносхобо. Ододууд ерэхэл даа. Мүнөө тиижэ хэлэжэ уже аргатай байнабди. Дымбрыл Ооржак ерэнэ, энэ бэлигтэй одон, залуу одон хүбүүмнай Тыва ороной. Тиихэдээ Москвагай продюсерский центр Игорь Крутен артист бол. Игорь Крутен гэжэ, Игорь Крутой гэжэ артистын, ой, продюсерский центрэй артист болоно Дымбрыл Ооржак гээшэмнай. Тиихэдээ Гилян Бимбеева, баһа хальмагта, буряадта, ну, бүхы тэрэ иигээд баһа Тыва уласуудта ябадаг иимэ һүрөөтэй тиимэ эмэгтэй дуушан ерэхэ. Заншалта болоһон Боди сэдьхэлэй хүгжэмэй фестивальда Буряадай, Тывагай, Хальмагай, Алтайн, Үбэр Байгалай хизаарай, Агын Буряадай тойрогой, Монголой эрхим зохёохы бүлгэмүүд, одото дуушад ерэжэ хабаадаха. 2006 жэлдэ манай багшамнай, манай геройд манда һургаал үгэһэн байна. Тэрээндэнь бидэ ехэ баярлажа, бахархажа байнабди. Багшадаа бидэ ехэ, ехэ баяртай. 14-дүгээр Далай ламын түлөөлэгшэ гишэ Жампа Тинлей 1993 онһоо хойшо гэгээн түрэлтын үүсхэлээр Орос гүрэндэ ажаһуудаг. Тэрэ Оросой буддын шажантаниие болон Тыва, Хальмаг болон Буряад уласуудай ажаһуугшадые хододоо дэмжэжэ, тэдэндэ туһалжа байдаг. Гэрэлма Жигдэлмеева, Нима Раднаев, Буряад ТВ.